กาสต่อไปนี้ก็ให้มีสติให้ตั้งใจเมื่อเราจะเจริญสติทำจิตให้ตั้งมั่นเราก็วางความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายความปรุงแต่งในเรื่องของอนาคตวิตกกังวลนึกคิดฟุ้งซ่านไปในเรื่องอนาคตก็ตามหรือสิ่งที่เรารับรู้มาคืออารมณ์ทั้งหลายในวันนี้เราก็วางเป็นช่วงเวลาที่เราจะฝึกจิตให้นิ่งให้สงบในเวลาจะนั่งกันอยู่หลายๆคนก็ตามจะทำความรู้สึกว่าตอนนี้เรานั่งอยู่คนเดียวอยู่ในบ้านหรืออยู่ที่วัดก็นั่งคนเดียวพยายามมีสติความหมายในการเจริญสตินั่นเมื่อจิตของเรามันมีความรู้อยู่ในอารมณ์อันเดียวเมื่อเราปรุงแต่งคิดไปเรื่องทั้งหลายเนี่ยมันหลายอารมณ์อันเดียวถ้าเรากำหนดรู้ที่ลมหายใจไม่ชัดเจนทำไปแล้วมันเหมือนเป็นการบังคับลมหายใจก็เกิดความวุ่นวายขึ้นเราอาจจะมาลองในวิธีที่เรียกว่าการนับลมก็ได้ให้ลมหายใจเข้านับหนึ่งลมหายใจออกก็นับหนึ่งลมหายใจเข้านับสองหายใจออกก็นับสองนับเป็นคู่นะคู่ที่หนึ่งคู่ที่สองคู่ที่สามคู่ที่สี่คู่ที่ห้าเมื่อเรานับได้อย่างคล่องแคล่วไม่ผิดพลาดเราก็เริ่มนับคู่ที่หนึ่งใหม่และเป็นคู่ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าแล้วก็เพิ่มไปเป็นคู่ที่หกแล้วก็มาตั้งคู่ที่หนึ่งเพิ่มทีละคู่นะก็เป็นคู่ที่เจ็ดมาเป็นคู่ที่หนึ่งที่สองสามสี่ห้าคู่ที่แปดที่เก้าที่สิบแล้วเราก็กลับมานับคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่ห้าใหม่ถ้าการนับอย่างนี้คล่องแคล่วดีอาจจะรู้สึกว่าไม่ต้องการนับลมหายใจเป็นคู่เพียงแต่รู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตก็สงบอาจจะเกิดปิติกายเบาจิตเบานะกายเบาจิตเบาขึ้นมาที่เรียกว่าอุปจารสมาธิหรือในตำราก็จะเขียนว่าอุปจาระคือเหมือนกับใกล้อยู่ใกล้กับละแวกบ้านกำลังจะเข้าไปดูในหมู่บ้านมันในหมู่บ้านเขาจะมีประตูหมู่บ้านอยู่นะก็อยู่ตรงหน้าประตูแล้วความสงบเหมือนจิตที่จะเข้าไปนิ่งใกล้ที่จะเข้าไปสู่ความนิ่งความหมายอุปจารสมาธิอาจจะมีความคิดเล็กๆน้อยๆเบาๆไม่รำคาญกายเบาจิตเบาก็ให้มีความรู้อยู่ที่ความเบานั่นแหละสติอยู่ที่จิตมาสมาธิตั้งมั่นได้สักครู่หนึ่งแล้วเขาก็จะค่อยๆถอยลงมาเริ่มจะมีความนึกคิดฟุ้งซ่านตรงนี้ก็เราก็มาพิจารณาที่กายพิจารณากายเป็นก้อนธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมส่วนที่แข็งลักษณะที่มันแข็งเราก็รู้จักเรื่องของดินใช่ไหมแข็งหรือเป็นหินก็คือมันแข็ง
ขึ้นมานั่นแหละเช่นกระดูกผมขนเล็บฟันหนังกระดูกเป็นต้นกองน้ำน้ำเลือดน้ำเหลืองเราจะรู้ว่าน้ำเลือดจะมีมากที่สุดในร่างกายกองไฟความร้อนกองลมในท้องลมหายใจเข้าออกธาตุลมอยู่ที่สงบแล้วมาพิจารณากายก้อนนี้ที่เราหลงอยู่ว่าเป็นตัวเราหรือของเรานี่เห็นเป็นก้อนธาตุหรือบางคนก็อาจจะถนัดที่จะพิจารณาทั้งความไม่งามของร่างกายที่เรียกว่าอสุภะคือความไม่งามเราก็พิจารณากายเป็นอสุภะก็ได้คนเราตายแล้วมันก็ขึ้นพองขึ้นเขียวไม่มีออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงแบคทีเรียเขาก็ทำงานย่อยสลายก็มีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ที่จะออกมาสัตว์เล็กสัตว์น้อยมันก็กัดกินถ้าเราเอาศพที่เขาตายไปทิ้งไว้ในป่าช้านั่นน่ะเรียกว่าป่าช้าผีดิบเลยไม่ได้เผาไม่ได้ทำลายห่อผ้าแล้วก็ไปทิ้งไว้แมลงต่างๆเขาก็ไม่รู้จักก็เป็นอาหารของเขาจะเป็นนกเป็นหนูก็มากัดกินเอามากๆเขามันก็บวมขึ้นอืดขึ้นมาสัตว์ที่เกิดขึ้นในที่ชื้นแฉะเช่นหมูนอนทั้งหลายมันก็ชอนชัยกินเป็นอาหารนั่นในที่สุดอวัยวะน้อยใหญ่มันก็หมดไปน้ำธาตุน้ำก็ระเหยไปหมดเส้นเอ็นทั้งหลายที่ร้อยรัดมันก็ขาดจากกันกระดูกก็เกลื่อนกลาดขึ้นมานานวันเข้ากระดูกนี่มันก็ย่อยสลายไปต้องใช้เวลานานสักหน่อยมันก็หาความเป็นตัวตนไม่ได้การรู้ลมหายใจเข้าออกบริกรรมพุทโธหรือการนับลมเป็นคู่จุดมุ่งหมายต้องการให้สติเราอยู่ที่เดียวอารมณ์เดียวเป็นการเดินอยู่ในทางที่ว่าศีลสมาธิและปัญญาคือศีลเมื่อเราสำรวมกายวาจาได้ดีเนี่ยก็ไม่มีปัญหาใช่ไหมเป็นคุณสมบัติของจิตที่เป็นมนุษย์นะสมาธิความตั้งใจมั่นเมื่อเราเจริญในอานาปานการดูลมกายพิจารณากายเป็นธาตุหรืออสุภะจิตเกิดความสลดสังเวชใจปิติก็เกิดขึ้นมาเห็นชัดมากความจริงเป็นอย่างนี้ถ้าเราเห็นว่าร่างกายเรามีความงามใจมันก็ไม่งามความงามนั้นก็ถ้าพูดถึงเรื่องของจิตมันเราก็ยินดีแต่ใจมันก็จะเศร้าหมองไม่ผ่องใสแต่เราเห็นกายที่ไม่งามอาจจะได้สัญญาความปรุงแต่งให้เห็นตามสัญญาความจำพิจารณากลับไปกลับมาคิดไปคิดมาแต่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นใจก็รู้สบายขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วแต่ถ้าเรามีกำลังความสงบของใจเนี่ยที่ดีเมื่อเห็นกายนี่เราพิจารณาแล้วมันยิ่งชัดเจนเกิดความอิ่มใจขึ้นมาใจมันจะผ่องใสนี่มันกลับกันถ้าเราเห็นความว่างามกายของเราหรือกายของคนอื่นใจเราไม่งามถ้าเห็นว่าไม่งามจิตก็สงบนิ่งอันนี้
เป็นปัญญาหรือยังการรู้ลมหายใจการพิจารณากายเป็นธาตุการพิจารณาเป็นอสุภะยังเรื่องของสมถะกรรมฐานทั้งนั้นแต่ให้เราทำจนชำนาญให้จิตของเรามีความอิ่มใจชำนาญในการปฏิบัติก็เป็นเครื่องอยู่ของเรามันเรามีบ้านเป็นที่หลบร้อนหลบหนาวหลบแดดหลบฝนที่พักผ่อนของร่างกายจะเป็นบ้านหลังเล็กบ้านหลังใหญ่ก็เป็นบ้านนะเราก็อยู่ได้สมาธินี้ก็เหมือนกับเป็นบ้านที่พักของใจเมื่อเรามีความสงบอย่างนี้เรามาพิจารณากายเป็นธาตุเป็นอสุภะเป็นธาตุเห็นกายมันแตกสลายลงไปอีกเป็นความว่างตรงนี้แหละเป็นวิปัสสนาในเบื้องต้นเราก็ฝึกจิตของเราให้ทำอย่างนั้นให้พิจารณาให้คล่องแคล่วถ้าเราเคยพิจารณาได้แยกกายแยกธาตุแยกกันแล้วมันว่างได้เราเข้าใจแล้วทางนี้แหละเป็นทางที่เราจะพ้นทุกข์เราจะไม่สงสัยเพราะว่าความโลภความโกรธความหลงความมีตัวมีตนมันได้ถูกตัดทอนลงไปบ้างใจมันก็สัมผัสกับธรรมะจะมีปิติใจอิ่มใจเราก็จะมีกำลังใจในการปฏิบัติศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยเชื่ออย่างเดียวแต่สมาธิไม่เกิดสติไม่ตั้งมั่นมันก็เป็นการบังคับอย่างเหมือนกันบังคับเดินจงกรมบังคับนั่งสมาธิแต่ถ้าจิตที่สงบแล้วมีความอิ่มใจสุขใจเป็นตามธรรมชาติไม่ต้องบังคับเลยถึงเวลาก็จะเดินจงกรมนั่งสมาธิแล้วเขาจะเป็นเองล่ะเป็นเองไม่ต้องบอกมีความรู้มีความฉลาดมาทางนี้แหละเราจะมีความสงบของใจแต่ในเบื้องต้นก็ต้องอาศัยความอดทนความเพียรความตั้งใจที่ดีน่าจะยากลำบากต้องฝืนซะก่อนเพราะตามปกติแล้วกิเลสก็ชอบตามใจตัวเองอะไรที่สบายก็ทำอย่างนั้นการดูหนังการฟังเพลงก็เพลิดเพลินไปแต่ไม่ใช่ความสงบถึงเวลาที่เรารับรู้อารมณ์อะไรที่มันรุนแรงเราอาจจะไม่มีสติปัญญาที่จะต้านทานอารมณ์นั้นได้หรือข้าศึกมันก็มาจู่โจมสู่จิตใจอารมณ์มันเข้ามาสู่ใจของเราวุ่นวายมากซึ่งเราก็ไม่ต้องการเราก็ต้องตั้งหลักซะก่อนพยายามเพียรพยายามฝืนความรู้สึกของเราเหมือนเรามีปัญญาเห็นโทษของความไม่มีศีลเราก็เลยตั้งใจที่จะรักษาศีลรักษาศีลก็คือศีลรักษาเรารักษาใจเราใจไม่วุ่นวายสงบกายสงบวาจาแต่สงบใจเนี่ยก็ต้องมาฝึกกันให้มันเจริญขึ้นมาด้วยกันภาวนาเมื่อเรามันมีความเพียรความพยายามความตั้งใจอย่างนี้ให้ควรพิจารณาอยู่เสมอพยายามสร้างความดีในชีวิตประจำวันของเราที่เราเรียกว่าสร้างบุญสร้างกุศลบุญอย่างยิ่งคือการภาวนาเป็นการภาวนานี้ต่างคนต่างต้องทำเองพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าพระองค์นั้นเป็นเพียงผู้บอกผู้สอน
เราต้องทำเองต้องพึ่งตัวเองถ้าเราไม่ทำในปฏิบัติจิตของเรามันจะบริสุทธิ์ผ่องใสไม่ได้ไม่อยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเราก็ไม่เห็นธรรมะจับชายจีวรของท่านเราก็ยังไม่เห็นพระพุทธเจ้าในพระภิกษุสงฆ์พระอรหันต์ในสมัยนั้นท่านมีปิติกล้ามากอยู่ใกล้พระพุทธเจ้าเพ่งมองก็อิ่มใจระดับเข้าฌานได้แล้วนะแต่สมาธิกล้าปิติโลดโผนมากพระพุทธเจ้าก็ทรมานไล่ไปอยู่ที่อื่นซะท่านบอกถ้าไม่ได้อยู่กับพระพุทธเจ้าไม่ได้เห็นพระองค์ขอตายดีกว่าเรื่องของสมาธิปิตินั่นนี่กำลังมากขนาดนั้นนะแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะท่านก็พิจารณาสำเร็จเป็นพระอรหันต์องค์ทรงสอนมันจะมายึดเอาในกายของพระองค์อันเน่าเปื่อยทำไมให้พิจารณาเราก็พิจารณาเลยว่ากายนี้เป็นยังไงที่เราเห็นความสวยความงามถ้าเราหมดลมหายใจมันจะงามไหมเราก็ถามแล้วก็พิจารณาอันนี้ในเวลาที่เราฝึกจิตนั่งสมาธิหรือเดินจงกรมก็ได้ก็หมั่นพิจารณาทำความสงบแล้วก็พิจารณาลงไปมันเป็นอนัตตาให้ได้แต่พิจารณาแล้วมันหมดกำลังต้องกลับหมั่นมาเจริญสติใหม่ทำสมาธิให้ตั้งมั่นไม่ต้องสงสัยในทางปฏิบัติทางนี้แหละจะพ้นทุกข์ได้โดยแท้จริงเรื่องความเพียรพยายามนี่สำคัญว่าเราจะล่วงพ้นทุกข์ได้เพราะความเพียรอย่างเรามาฝึกหัดเข้ากรรมฐานเนี่ยเราก็ต้องมีความเพียรนะทำวัดเช้าทำวัดเย็นเข้ากรรมฐานนั่งสมาธิฟังธรรมไม่ขาดเมื่อเราทำเพียรอย่างนี้ตัวสติมันก็ดีขึ้นแหละสมาธิตั้งมั่นขึ้นนั่งได้นานขึ้นเอาเรานั่งนานๆจะนั่งรู้ลมหายใจอย่างเดียวมันอาจจะไม่ได้ก็สวดมนต์ก็ได้สวดบทนี้ที่เราชอบสักชั่วโมงนึงชั่วโมงที่2ก็สวดอีกบทนึงชั่วโมงที่3ก็สวดอีกบทนึงอย่างนี้ก็ได้ให้จิตสงบถ้าจิตสงบแล้วก็ไม่ต้องสวดแล้วก็นั่งนิ่งๆแล้วถึงกลับมาพิจารณาแยกธาตุแยกขันธ์ดังที่อธิบายมานั้นอาจจะได้เห็นธรรมได้โดยไม่ยากแต่ในเบื้องต้นเราเองจะพิจารณายังไม่เห็นขนาดนั้นนะก็ใช้สัญญาก่อนอย่างผมเองอาตมาคือปฏิบัติที่นั่งสมาธิรู้ลมหายใจแล้วก็มาพิจารณากายตามสัญญาอารมณ์ที่เรารับรู้มาอ่านหนังสืออ่านตำรามันเห็นว่ามันไม่งามเป็นยังไงบ้างยังไม่เห็นภาพไม่เห็นนิมิตอะไรละแต่จำได้หมายรู้ใจก็สบายเบาๆนะต่อมาสมาธิมากขึ้นการพิจารณาก็ง่ายขึ้นนะง่ายขึ้นไปแล้วขอให้ตั้งใจทำกันอย่างนี้แหละไม่หยุดทำให้ต่อเนื่องปรารภความเพียรของเราไว้เราทำกิจการงานนี้อยู่แล้วเราจะต้องทำเพียรนะแล้วเราจะสวดมนต์นะให้มีสติรู้ไว้สติอยู่ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยต้องมีสติเอาสติมาอยู่4ฐานนี้เป็นที่ตั้งมั่นของสติของเราให้มันฝึกทำอย่างนี้พิจารณาจนเห็นกายเป็นความว่างได้เป็นวิปัสสนาหรือในบางครั้งอาจจะรู้ขึ้นมานะ
ถึงเวลาจะรู้ด้วยปัญญามันไม่ได้ยากหรอกรู้ขึ้นมาเฉยๆเข้าใจเลยเหมือนบางทีเห็นไหมเรามีของที่วางไว้ก็หาไม่เจอเมื่อเราเจออ๋ออยู่นี่เองอ๋อทางนี้เองเป็นทางที่ดีถูกต้องหาเจอแล้วเมื่อเราค้นคว้าอยู่ก็ยังไม่เห็นเมื่อเห็นน่ะมันก็รู้กันอ๋อเป็นอย่างนี้เองเป็นความรู้ไม่ใช่เป็นความคิดในนึกไม่ได้ปรุงไม่ได้แต่งนั่นแหละการเห็นธรรมให้ตั้งใจปฏิบัติกันอย่างนี้นะทุกท่าน So it's the 27th of March, 2022. So now we have this opportunity to meditate. So we should establish our minds with mindfulness and be sincere in this. So we develop this mindfulness and make our minds firm and settled. We put down all thoughts, feelings, proliferation about things in the future, things that we may be anxious about, worried about, or all of the things that we have experienced throughout this day, all of the sense impressions we've come to experience, that we lay all of those down. And we determine that this time now is the time to train our minds so that they settle into peace, so that they become still. Even though we may be sitting with many people around us, we should bring up the feeling like we are by ourselves. Whether we're at home or we're here in the monastery, we have this perception that we're just sitting alone. And then we try to develop mindfulness, establish our mindfulness. And the meaning of developing mindfulness is for the sake of bringing the mind to know just one object. Because normally our minds go and think about a huge number of things. There are many, many objects that it's with. So we bring it to just one, knowing this breath, for example. Initially that may not be very clear, and perhaps sometimes we force the breath, we try to control it. And so there's a feeling of unsettledness. The mind can be quite frantic in that case. So what we can try to do instead is to count the breath. And so on the in-breath we count 1, on the out-breath 2, on the out-breath 1, and then the in-breath 2, the out-breath 2. And we count in pairs like this. So the first pair, second pair, third pair, fourth pair, fifth pair. And if we become skilled at this, if we don't slip up, then we will reach that fifth pair. And then we can begin anew back at 1 and count from the first pair to the fifth, and then we increase it to the sixth. And then we come back again to 1 and count in pairs till 7. Come back to 1, count in pairs till 8, and then the next round till 9, the next round till 10. And when we've completed that cycle, then we return to counting in pairs from 1 to 5. And if we just carry on going like this, counting these pairs correctly, then eventually we'll gain the feeling that we just don't want to count anymore. And so we come to just know this breath, to just be aware of this in-breath, this out-breath. And bringing the mind to peace, perhaps rapture can arise. The body and mind can feel very buoyant. And this is the state of Upajjhara Samadhi. And so the Upajjhara Samadhi, it means being close, being on the verge of. So it's like we're close to a village, and that village has a gate, so we're right in front of the gate. So there's a peace there, and it's like the mind's going to really gather together into stillness. It's very close to that stillness. That's the meaning of it.
In the state of Upacara Samadhi, there's still some thinking, but it's just very light thinking. It's a few thoughts, and they don't annoy or disturb us. The body and the mind feel very light. And so we have knowledge, knowing that lightness, having sati there within the mind. And when our mindfulness is well established, then eventually that kind of firmness will reduce and the mind will start thinking and proliferating, become scattered once more. So here at this point is where we contemplate into this body. So reflecting upon this body, how it's a heap of elements, a heap of earth, water, fire, and air. So this earth is that which is hard. And so we know there's earth on the ground, and then if it's very hard, then it's a rock. That's a very, very hard, compact form of earth element. So in this body, there's hair of the head, hair of the body, nails, teeth, skin, the bones. And these are the earth parts, some of the earth. And another heap is the water, a heap of water. So there's the lymph and the blood. The blood is the largest amount of liquid in this body, is the blood. And there's also the heat, which is the fire element. And there's the air within the stomach and the lungs. This is the air element, the breath coming in and going out. So when our minds are at peace, then we can contemplate into this body, this thing that we are deluded about, that we deludedly take it as being me, as being mine. And instead we see it as just being a pile of elements. Some people, however, are more skilled at contemplating the body as being something unattractive, these asubha contemplations. And so we can contemplate in that way, contemplate the unattractive nature of the body, like how when it dies and it becomes bloated and turns green, when there's no oxygen there feeding the body, then bacteria are able to work on it and start decaying. And there's a smell that's produced that's repulsive, something we don't like. Different animals come to bite and eat the body. And so if there's a body that's just thrown into a charnel ground, what they call entire raw ghosts, so they just take a corpse and wrap it in some cloth and leave it there in the forest. And insects, they don't know that it's a person or a human, they just see it as being food. So they come out to eat it. And different animals as well, birds, mice, come to eat it. It becomes more and more bloated. And the animals which are born in damp places, such as maggots, they get born in this corpse, and they consume it as food as well. And in the end, it breaks apart, and all of the liquids there spill out of it, and it becomes dry. The ligaments start to break, and the bones get scattered about. And in time, even the bones decay as well. So we can't find a self within any of that. So watching the in and out breath, reciting Buddha, counting the breath in pairs, the goal of this is to have mindfulness in one single place, in one single object. And by doing this, what we're doing is walking this path of sila, samadhi, and panya, of virtue, collectedness, and wisdom. So the sila is having composure, constraint
over our body and speech. And when we can do this well, then we don't have many problems, right? And having sila, this is the quality of a mind which is on the level of a human. And then we develop samadhi, grounding our hearts, making them well established, and such as cultivating this mindfulness of the breath. Or we can contemplate the body as being a collection of elements, as being something unattractive. And when we do that, then the mind can feel a state of, like it's sobered up, this kind of chastened disillusionment. And there's also joy that arises alongside that. And we see clearly that the truth, reality, is like this. Because when we see the body as being something beautiful, then the mind is not beautiful. There may be a certain kind of delight, happiness within the mind from seeing the body as being beautiful, but actually it's in quite a gloomy state, it's not bright. But if, however, we see the body as being unattractive, well, to do that initially what we do is we bring up perception, we use memory to do that. Or we use this proliferation and thought and thinking back and forth, back and forth. So we're thinking, but we don't allow our thoughts to go outside of this theme. And then through that, the mind can become more at ease, feel more at peace. But if there's a lot of peace and energy there within our hearts, then we can really effectively contemplate into this body and see it more and more clearly. And there can be this joy and a fullness arising within the heart. And through that, then the mind becomes very bright. And so these things are opposed to one another. If we see the body as being something beautiful, then the mind isn't beautiful. But if we see the body as being unattractive, then the heart becomes beautiful. It gains peace and stillness, wisdom arises to one degree. So knowing the breath, contemplating the body as being elements or unattractive, this is all samatha kammatthana, these meditation objects that lead towards peace. But if we carry on doing them until we become skilled at them, until there's joy which comes and fills up the heart, then we gain this skill in the practice. And we have a place that we can reside. We have a means to kind of abide and carry on with ease. So it's like having a house. And when we're in that house, then we're able to escape from the heat, from the wind, from the cold, from the rain. And when we're able to bring the mind to peace, then this is like having a home for our heart, something that we can reside in, something our hearts can depend upon. And so samadhi is like this home for our hearts, a place that they can find rest. And when we have this resting place, we have the peace that comes from that, then we can contemplate the body once more as being elements, as being unattractive, see the body as it breaks down and decays. And then we see emptiness. And here is where vipassana, this clear insight, arises. So in the beginning we trained our mind in this way, and keep going until we're skilled at it. And if we become skilled, then we'll be able to separate out the elements. And if we gain an experience of this, where we can really effectively contemplate, then we will understand and know that this path is the way that leads out of all suffering. We won't have any doubts there.
because we will have seen that the greed, hatred, and delusion, and the sense of self that we cling to, has been destroyed to some degree. And our minds have touched the Dhamma. So there's a great sense of joy and contentment that arises there, and we gain energy in our hearts for the practice here. Because if all we have is faith, if we're just relying upon belief, but samadhi hasn't yet arisen, our mindfulness isn't firm, then we'll just be forcing ourselves. We'll have to be controlling ourselves to sit, to walk. But when we gain peace and fullness in our hearts, and there's samadhi there, then it just flows naturally. We don't have to control ourselves. When it's time to practice, then we walk, then we sit. And this just happens on its own accord. We don't have to tell ourselves to do it. Because we have knowledge, we have this intelligence that this way really does lead to peace of heart. In the beginning, however, we need to rely upon our efforts and our forbearance and sincerity. Even though it can be tough, we need to put up a fight. We need to go against that. Because it's normal with the kilesas being in our hearts that they like just feeling at ease. Whatever's easy, whatever's comfortable, that's what they want to do. So we go and watch movies, listen to music that we like. And there's delight in that, but there's no peace. And in that state, when we get hit by a really strong sense impression, or a very kind of powerful emotion comes up, then we won't have the mindfulness to be able to resist that. And that emotion or sense impression will kind of overpower the heart, and it can be really chaotic at that point. Even though we don't want it to be that way, that's how it is. So we need to establish these principles for our hearts first. We need to really put in effort and go against the feelings that we have. So initially we need to have a sense of caution and restraint. We need to put effort into maintaining sila. Because when we care for sila, this virtue, then virtue will care for our hearts, and our hearts won't be scattered or chaotic. So there's peace over our body and our speech. But we also need to bring peace to our minds as well. And we do that through training, through developing meditation. So when we have effort and sincerity like this, then we are constantly reflecting, constantly contemplating. And we also try to build up goodness throughout our daily lives. The things that we call skillfulness and meritorious, we try to develop those. And the highest form of merit is that of bhavana, is cultivating our minds. But this is something that each individual needs to do for themselves. And the Buddha told us that he just teaches, he just explains, but we are the ones that need to do it. We must rely upon ourselves. And if we don't do it, if we don't practice, then there's no way our minds will become pure. Even if we're right next to the Buddha, we won't see the Dhamma. Even if we hold on to his robe, we won't have seen the Buddha. So there was a monk during the Buddha's time who got such happiness and joy from being close to the Buddha.
he would just gaze at the Buddha and feel this fullness and joy within his heart, to the degree that his mind would go into jhana. So there was such great happiness that came from that. But the Buddha kind of decided to torture him a bit and said that he should go away, he should go somewhere else. And this monk replied that I would rather die than not be with you. And that's how strong the samadhi and the joy that came from that was. And so the Buddha taught him the Dhamma and taught him how to contemplate, and he was able to attain to arahantship. He taught him not to attach to the body of the Buddha. So for us too, we should contemplate these bodies. And what are they like? These things that we see as being beautiful. Well, if they run out of breath, are they still beautiful then? We should contemplate this. We should ask ourselves this. And we do this while we're training the mind in formal practice, while sitting, while walking, contemplating, and then the mind comes to peace, and then we can contemplate again so we can see anatta, not self. But when we start depleting our energy through that contemplation, then we should come back and develop samadhi and mindfulness again. And there's no need to doubt this path of practice, because this is the way that will free you from suffering. And our efforts in it are very important, because effort is what will free us from suffering. So for us who have joined this meditation retreat, we need effort to be able to do that, to join in these morning and evening chanting sessions, these meditation sessions, listening to the Dhamma, and doing that without missing out. It requires effort to be able to practice like this. And through that, then our mindfulness becomes better, samadhi becomes more firmly established, we're able to sit for longer periods. But perhaps when we sit, if we just try to be mindful of the breath and only that, then we may not get such good results. So what we can try then is chanting. So we pick up a chant that we like, and we can chant that for an hour. So the first hour we chant over that, reciting that. For the second hour we can pick a different chant and go through that. The third hour, pick a different chant and go through that. And it's all right to practice like this. And this can help to bring the mind to peace. And when the mind settles down, becomes quiet, then there's no need to carry on chanting. We can just sit with that stillness. And then we can contemplate into this body, separating out the elements, the khandhas, like I've explained previously. And perhaps through that we can see into the Dhamma. And it's not so difficult. But in the beginning, we need to contemplate and put our efforts into that contemplation, bringing up perception and memories initially. So for myself, I would sit in meditation and watch the breath, and then I would contemplate this body, following the things that I had previously read before in the scriptures. Thinking, well, how is it that the body isn't beautiful? And even though I didn't see any nimitta, there wasn't a mental image there, but I could bring up these memories and perceptions, and that would allow my mind to become peaceful and feel at ease. And then as I carried on doing that, then samadhi grew and grew, became more stronger, and the contemplation became easier. So may you set your hearts on practicing in this way, and do it without stopping. Be consistent in that. Really set your efforts. So like when we chant, then we have mindfulness, we have effort in being mindful of that chanting, knowing, establishing our mindfulness in this body, in the feelings, in the mind, and the Dhamma. And these are the four bases for mindfulness.
So may you train in this way, contemplating like this until you see the emptiness of the body. And here is where insight arises. And so this insight, this wisdom, can just come up. And when it happens, it's nothing hard, it's nothing difficult. It's just a knowing and understanding that arises in the mind. It's like we have put something somewhere, but we can't remember where that is. And so we're looking around for it, and we can't find it, we can't find it. Then eventually we see it, and we know, oh, it's here. That's where we left it. But initially, we didn't see it, so we have to carry on looking for it. But when we do find it, then we see, this is where it is, this is what it's like. And so it's the same for wisdom, for knowledge, that when we eventually find that, then we know for ourselves, it's like this. But that doesn't come from thinking. It's not proliferation that produces that. It's a clear seeing of the Dhamma, a direct knowing. So may you all set your hearts on practicing like this.